न्यारा मेरा देश, दुनिया जिस पर गर्व करे वैसा सितारा मेरा देश, चांदी सोना मेरा देश, सफल सलोना मेरा देश, गंगा जमुना की माला का फूलों वाला मेरा देश। आगे जाएगा मेरा देश, नित नयन मुस्कान मराएगा मेरा देश, इतिहास में बढ़ चढ़कर नाम लिखाएगा मेरा देश। थैंक यू। One nation, one vision, one identity. No nation is perfect. It needs to be made perfect. Good evening. I am Mehak Kaur Dhillon and today I am going to speak a poem on Independence Day. Where the mind is without fear and the head is held high. Where knowledge is free, where the world has not been. Broken up into fragments by narrow domestic walls. Where words come out from the deep of truth. Where tireless striving stretches its arm towards perfection, where the clear stream of reason has not lost its way into the dreary desert sand of dead habit, where the mind is led forward by thee into ever-widening thought and action, into the heaven of freedom. My Father, let my country awake. This poem is written by Rabindranath Tagore. Thank you. Jai Hind, Jai Bharat. नौजवान गाओ रे, लो कदम बढ़ाओ रे, लो कदम मिलाओ रे। ए वतन के नौजवान, एक चमन के बागवान, एक साथ बढ़ चलो, मुश्किलों से लड़ चलो, इस महान देश को नया बनाओ रे। नौजवान आओ रे, नौजवान गाओ रे, धर्म की दुहाइयां, प्रांत की जुदाइयां, भाषा की लड़ाइयां, काट दो ये सारी खाइयां, एक माँ के लाल, एक निशा उठाओ रे। नौजवान आओ रे, नौजवान गाओ रे, एक बनो, नेक बनो, खुद की भाग्य रेखा बनो, सर्वोदय के तुम हो लाल, तुमसे ये जग निहाल, शांति के लिए जहां को तुम जगाओ रे। नौजवान आओ रे, नौजवान गाओ रे, माँ निहारती तुम्हें, माँ पुकारती तुम्हें, शम के गीत गाते जाओ, हंसते मुस्कुराते जाओ, कोटि कंठ एकता के गान गाओगे। नौजवान आओ रे, that we would always cherish as Indians. We still live with the concept of unity in diversity with diverse languages, cultures and religions. We have about 325 spoken languages and 18 official languages. We live in harmony with all over 8 religions and celebrate each other's festivals with love. We also welcome people from other countries with respect and care. Regarding the positive changes that we have achieved in 73 years of our independence, we have emerged as one of the world's largest democracy and economy. We have achieved success in the green revolution, telecom industries and space technology. Now we are an emerging power in IT. Though it has been many years since our independence, let us not forget to remember the great fighters who fought for our freedom. Non-cooperation is a concept that is followed in every religion and we implemented the same under the leadership of Mahatma Gandhi to achieve our freedom. Most importantly, let us not frown about the things that we don't have. Let us try to make our country a strong and safe place by following the values and principles taught by our great leaders. Let us spread appearance, knowledge, values, and gain wisdom. If each individual of our country will follow these basic principles, he will grow, so would his family, his surroundings, and
and eventually it would lead us to become a great nation. Jai Hind. The mind is without fear, and the head is held high. When knowledge is free, and the world is not broken up into fragments by domestic walls. Where worlds come out from depth of truth, where tireless striving stretches its arm into perfection. Good morning, one and all present here today. I, Ridhima Singla, is going to recite a poem on Independence Day. Into that heaven of freedom, my father let my country awake. Ours a land of sages, known for its bravery for ages. No one can with it compete. Its culture is unique that no one can beat. All live here in unison, with rivers and sweet fountains. It's a land of high mountains. So let's, for its pride and prosperity, work hard. For its safety, let's be on guard. Jai Hind, Jai Bharat. Thank you so much. I passed along the water's edge below the human trees. My spirit rocked in evening light, the bushes were my knees. My spirit rocked in sleeping skies and saw the beautiful place, while dripping on the grasses, and it suddenly ceased to chase. Each other went in circles and heard the elder speak, who holds the world beneath his bare, yet strong wind. It's an undying wonderful light is beyond the sky. The rains are from his dripping wing, and the moon beams are from his eye. I passed a little further on, and I met his star. He made the world unbelievable. He handed on a star. For I am in his image, and all his tinkling tide is but a sliding drop of rain beneath his petals wide. A little wave through the gloom raised his eyes, brimful of the starlight. He said, "The stamper of the skies." He is a gentle roebuck, for how else I pray he could conceive a thing so sad and soft, gentler than might be. I passed a little further on and heard a peacock say, "He made the grass and made the worms and made my feathers gay." He is a monstrous peacock, and he waving tall and light, his languid tail above us with what myriad spots of light. A poem by W.B. Yeats. आज मैं आपके सामने अमर शहीद मेजर संदीप उन्नीकृष्णन को समर्पित कवि कुमार विश्वास की कविता है नमन उनको प्रस्तुत करता हूँ। है नमन उनको कि जो यशकाय को अमृतत्व देकर इस जगत के शौर्य की जीवित कहानी हो गए हैं। है नमन उनको कि जिनके सामने बौना हिमालय जो धरा पर गिर पड़े पर आसमानी हो गए हैं। हमने भेजे हैं सिकंदर सिर झुकाए मात खाए, हमसे भिड़ते हैं वो जिनका मन धरा से भर गया है। नर्क में तुम पूछना अपने बुजुर्गों से कभी भी, सिंह के दांतों से गिनती सीखने वालों के आगे शीश देने की कला में क्या गजब है, क्या नया है। जूझना यमराज से आदत पुरानी है हमारी, उत्तरों की खोज में फिर एक नचिकेता गया है नमन उनको कि जिनकी अग्नि से हारा प्रभंजन, काल कौतुक जिनके आगे पानी पानी हो गए है नमन उनको कि जिनके सामने बौना हिमालय जो धरा पर गिर पड़े पर आसमानी हो गए हैं। राखियों की प्रतीक्षा सिंदूर दानों की व्यथाओं, देश हित प्रतिबद्ध यौवन की सपन तुमको नमन है। बहन के विश्वास भाई के सखा कुल के सहारे, पिता के व्रत के फलित माँ के नयन तुमको नमन है नमन उनको कि जिनको काल पाकर हुआ पावन, शिखर जिनके चरण छूकर और मानी हो गए है नमन उनको कि जिनके सामने बौना हिमालय जो धरा पर गिर पड़े पर आसमानी हो गए हैं। Today I'm going to recite
a poem on the topic Independence Day or our country. Laborers waiting endlessly. Long sneaking queues of laborers. Little boy dozing on a suitcase makes my eyes swell with tears. Yes, I have fears. Yes, I have fears. The floods of misery. The reign of Corona. Galwan and Pulwama is a breach. Ahimsa is still what we preach. On this 74th Independence Day, I have faith, as faith can move mountains. Let's be vocal for local. Let's make challenges our opportunities. Let us build bridges to fill the gaps. Rafael is for enemies to fear. Yes, my dear, yes, my dear. Let there be freedom in mind. Faith in our words. We are all different, that is our strength. Because big trees often grow from small seeds. May the golden bird rise and fill the world with surprise. Thank you. मेरा नाम अर्नब शर्मा है। स्वतंत्रता दिवस के इस शुभ अवसर पर मैं आपके सामने एक कविता प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। स्वतंत्र हुआ जब देश हमारा, गूंजा चोटी पर जब जय हिंद का नारा। देश प्रेम के भाव से मानो महका भारत प्यारा। पर आसान नहीं थी यह चढ़ाई, बलिदानों से बड़ी थी इस आगाज से अंजाम तक की लड़ाई। योद्धाओं के अटूट मनोबल नहीं, मानो हमें आजादी है दिलाई। लाल किले पर लहराते हुए तिरंगे ने हम देशवासियों को एक ही बात बताई, पहरेदार हो तुम, करना तुम सेवा भारत की। जब भी कोई मुश्किल आगे आए, तिरंगे का रंग हो या अशोक चक्र की तीलियों के संग, मिलकर यह दृश्य अब स्वतंत्र है हम। इतिहास में इस दिन ने बढ़ाया स्वाभिमान हमारा, देश प्रेम महक उठकर भारत प्यारा। जय हिंद। धन्यवाद।